Te piace? Trase. Bella è bella. È di quel costruttore che ci deve 800 milioni. S'è inguaiato con Tangentopoli, ce la pigliamo con due sordi. C'amma fa? Vabbè, poi ci pensiamo. Tieni qualcosa a bere? Sta là. Ma tu che mi hai dici? È venuto Piragna, davanti alla scuola di Diego. Ci voleva far sapere che se non ci fermiamo ci accirà tutto quanto. E non è su, Gennaro. O piragna è un problema che non abbiamo ancora risolto. Poi ci pensiamo. Oh. Vieni qua. Vieni qua. Ecco, champagne mi fa diventare sentimentale. Oh, ma mi stai capendo? Ma ci capito, ma c'è. A te ti piace fu signore. La barca. I vestiti. Non butto nei pensieri. Ma la vita non è per te, Marcè.